Yog li txhua lub sij hawm kws peb npaj sab tog lawm, yog li peb thov caw peb txiv nais phoo Vaj Pov los hais ob peb lug lug pub rau peb tsev tuab neeg no, thov caw koj los tau. Nyob zoo cov kwv tij neej tsa, hnub no yog ib hnub tshwj xeeb. Kuv zoo siab rau tsev neeg Muas Nus Thuam thiab lub foundation. Tej lus nws cov me nyuam los hais los lawm, tej lus uas Nyiaj Muas Zeb los hais puas tag. Peb lub teb chaws Nplog, txawm mas kuv tseem yau, Nyiaj Muas Zeb tseem yau, peb cov niam cov txiv cov nom tswv, muaj kuv txiv yog phub thoom meej tswj, muaj Nyiaj Muas Zeb txiv yog phub thoom Nus Thuam, ces muaj phub thoom Vam Khwb, phub thoom Ntxoov Vws, phub thoom Tswv Choj. Cov no yog cov kuv paub tias cov no cov uas yav thaum ub lawv tsis txawj ntaub txawj ntawv, lawv tsuas ua thaum li lawv ua tau. Thov ua tsaug ntawm cov niam cov txiv sawv daws tib si. Yog tsis muaj lawv, yeej tsis muaj peb cov tub ki no li hnub no. Yog hnub no peb cov tub cov ki na yuav tau ua hauj lwm rau tsav neeg kom ntau tib xub, yuav tsis zoo li cov niam cov txiv cov laus uas dhau los lawm. Kuv zoo siab heev cov me nyuam hais puas tag na, tim khawv tias lawv pom lub neej yog ua li cas tiag tiag. Paub mais no mus qhia rau lawv hais tias lub neej tiag tiag xyoo no 2009 mus rau yav tom ntej yog lwm li cas thiaj li muaj neej ua. Peb Hmoob no ua lub neej nrog huab nrog cua, tsis muaj ntaub muaj ntawv, ua thiab tsab thiab yam nws tsis muaj dub kiag muaj tag xyoo. Txij hnub no mus Hmoob yuav tsum sau Hmoob cov history, tej kev cai lij choj, kab mob kev tuag, neeg yaig, khawv koob, kev choj, zaj rooj txiv txhais, yuav tsum sau ua npaim npaum tag nrho tib si. Qhov ntawd yog ib qho dub kiag muaj tag xyoo tias Hmoob muaj txuj ci dab tsi, mas thiaj qhia tau rau lwm tsav neeg hais tias Hmoob no nws los li no li no, Hmoob cov txuj ci los li no li no. Txij hnub nej sau tau qhov ntawd mus rau yav tom ntej lawm, luag mam li yuav paub nej. Hmoob tsis yog ib tsav neeg phem, Hmoob yog ib tsav neeg zoo kawg nkaus, tab sis kuv tsis paub tias peb txoj hmoo yog li cas. Es ua cas peb cov no es muaj lub siab hlub ib tsav neeg li no? Ua cas peb tsis yug puag thaum ob plaub phav xyoo ua ntej los lawm, ntshe Hmoob lub neej twb tsis zoo li hnub no. Peb los yug thaum 1929 no los no xwb ces li tau tuaj Hmoob kawg nkaus li lawm. Es tus ua li cas thiaj peem 60 50 peb los sib pab ua lub neej no. Hnub no twb qhib qhov muag qhib pob ntseg tag nrho tib si lawm, thiab yam puav leej nce ua khab ua tos nyob li tus ntaiv ib theem tuaj ib theem ntawd lawm. Nim no Hmoob twb nrog luag ua neej sib tw nyob ntiaj teb no, peb twb raws yuav tau tsav neeg Amelikas, raws li Amelikas ua value thiab ua xav tib tib. Peb cov Hmoob yog cov raws Amelikas tau sai tib tug. Peb tau nyob teb chaws no tau 30 40 xyoo, Hmoob twb muaj cov PhD, Hmoob muaj cov master, muaj lawyer, muaj cov doctor medicine, muaj engineering, txhia yam puav leej muaj ua ntu zus los lawm. Tej kev nrhiav noj nrhiav haus, hnub no Hmoob twb muaj vaj muaj tsev yuav luag tas tus, Hmoob muaj kam ua them tax rau lawv tau vas, txhia tsav txhia yam no Hmoob yeej raws tau tsav neeg Amelikas lawm. Tab sis 30 40 xyoo xwb, vim lam luv kawg nkaus rau peb. China luag muab Hmoob liam ua terrorist. Kuv thiaj li hais Senator no comment, Senator Brownbacker, kom ua ib lej bill rau President Bush es muab Hmoob tshem tawm ntawm terrorist, Hmoob tsis yog terrorist. Ces nkawd thiaj ua tsab bill rau President txij hnub vas thib 23 npli 2007 no thiaj muab Hmoob tshem ntawm terrorist. Kom nej nco li no, yog tias peb Hmoob no ris lub npe terrorist mas 5000, 10000 xyoo thaum no tseem tig lub npe tias Lus Dev, es peb tsis yog hom neeg ntawd. Hais kom lawv khaub cai, ces lawv twb ua daim bill twb muab rau president Vo Twj Xees, twb muab Hmoob tshem lawm tau li lawm, ces Hmoob tsis tig lub npe phem. Qhov no yog ib qho ntawm peb cov no txoj koob txoj moo, es peb thiaj rov qab tau lub npe zoo, peb thiaj tsis tig lub npe phem na. Kom sawv daws nco ntsoov li no, nej cov me tub me nyuam, nej tau ua ntau yam. Tias lub neej nyuam qhuav lwm xyoo 2009 no mus xwb na, yuav kom Hmoob vam meej, txhia yam no yuav tau pem, tiam sis Hmoob tus ntawd los yuav tau kho. Nej tsis muaj ntaub muaj ntawv, nej mus muab tus Latin coj los ua nej tus ntawv Hmoob. Tab sis tus Latin no tsis raug tus ntawv coj los hais lo lus, qhov no ntev heev ntau heev lawm. Txawm vim las tus ntawv Hmoob no sawv daws yuav tau loo siv tus Latin mus li yuav tom ntej, tab sis yuav tau scientific hloov dua nyob dua. Ib tug npe ntawv tab sis rau tus kheej maim li no li no ces hais lo lus no. Hmoob muaj 50 lo lus nyuaj nyuaj, dua li cov yeej yog lus tag nrho tib si lawm. Tab sis kuv hais rau nej tias peb yog Hmoob tsuas tsoov, tim peb los Suav teb, peb los rau Nplog teb, ib txhia lus peb muab lus Nplog coj los hais, ib txhia lus peb muab Suav li coj los hais. Cov lus Hmoob, kuv ua txiv kuv tsis yog tias yuav tuaj ib tog twg, kuv yog Hmoob niam Hmoob txiv tag nrho tib si. Ib txhia lus Hmoob Leeg mas thiaj yog lus Hmoob tiag, ho ib txhia lus Hmoob Dawb mas thiaj yog lus Hmoob. Ho dua li ces tuaj lawm thiab. Yog no mas tau xaiv los ntawm ob pawg neeg no cov lus, cov yog lus Hmoob tiag, coj los npas thwb, coj los ua tus ab xos, ua paj nyas xab nab qhia Hmoob, kom Hmoob hais tib lo lus. Sau ntawv tib tug lus Hmoob Leeg nws hais sim los nws hais nws, Hmoob Dawb nws hais nws, qhov los nws hais nws. Nyob li peb Nplog kawg ib yam, tus ntawv mas los sau ib yam tib tug xwb na. Tab sis cov Thaib Luam Npab Npaab lawv tias peb xawb, ho cov Taib pog nram ub tias peb xaiv, cov nram Vees Cas tias peb xaiv, peb cov Xiav Koom Xam Nws tias peb kawg lawm. Peb khaub cai ntag no tib si, cov phas xas no. Es ua cas tseem muab cov Hmoob, nws muab Hmoob Leeg cais, nws muab Hmoob Dawb cais, nej cais mas nej txhia kev tuag. Niam nej twb tsis pem koj pem no, nyuag dev twb o los tsawm lub tswv yim yuav muab Hmoob cais ua paj ua pawg no. Kuv xav tias muaj hnub twg lub koom txoos sawv los, peb yuav hu nyuag ntawd tuaj tim ntsej tim muag yuav tuaj tawm tes nws, koj lub tswv yim koj kawm txawj kawm ntse los yog los coj Hmoob los yog los rhuav Hmoob yav tom ntej no ntag. Kuv mam muaj tsis xav hais no ntag. Tau ntawd no mus hais rau kuv cov neeg Hmoob tag nrho tib si, lub neej peb tuaj nyob teb chaws no 34 xyoo, peb pom txhia tsav txhia yam yeej zoo ua ntu zus lawm. Tab sis hnub no rov qab mus yav tau, lub economy nws yuav tsis zoo li qub lawm. Yog no peb txhia leej txhia tus yuav ua dab tsi, yuav ua lag ua luam, yuav ua dab tsi, yuav loo thwm ua tsi los sawv daws tau xyuas ntiaj teb no seb nws zoo li cas es mam ua. Tsis tas tias hnov luag hais qhov kev ces nchuav tag nrho rau, hnov luag hais qhov ces nchuav tag nrho rau. Es thov kom sawv daws mloog lus, sawv daws khaws tej lus zoo coj mus coj na, es txhob ua phem li ua no. Thaum kawg nkaus xyoo tshiab tawm tuaj lawm, thov kom lub koom haum muab nug tuaj thiab tsev neeg muab nug tuaj los rau peb tsev Hmoob kuj xeem tag nrho tib si. Xyoo tshiab tawm tuaj lawm nej xav tau yam twg kom sawv daws tau, ces lub siab xav ua ntej tshaj plaws mas kom muaj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv, kom muaj laj lwm plab plaws, es khwv yam twg kom tau yam ntawd. Ua ntej tshaj plaws dej tshiab kom tau, khav tshiab kom tau noj, tu tub tu kiv kom puv vaj puv tsev, khwv nyiaj khwv txiaj kom puv nas, ua qoob loo kom puv txhab, tu tsiaj tu txhuv kom puv npuaj. Ua laj ua kam mas kom txhua nom txhua tswv, yim ua kom yim zoo, yim ua kom yim khwj. Txij ntawm no mus rau yav tod lub neej Hmoob yuav tshwm sim los, yuav los nrog ntiaj teb no nyob kheev vaj kheev lam. Mas Hmoob lub neej yav tom ntej no kom vam ntws li txuj ntab nroo ntws li txuj mus, mus txog qhov twg los kom muaj ntsib noj hais no na. Ua neeg sawv daws tsaug kwv tij neej tsa zoo siab tau pom nej hnub no. Thank you. God bless America. Thank you.